My name is Misheck Mbokota. I'm a gynecologist from South Africa in Pretoria. I needed formal training in a structured manner that deals with aesthetic gynecology. And because I'm in South Africa and bulk of our training is European based, I found it easier to go with ESAC. I think the techniques for doing vaginal tightening with perineal repair, we've been doing it differently in the past, and the techniques that I've learned here will make it very easier for me because we do have a lot of those cases back home. Basically already started putting up offices, setting up procedure rooms. Hi sweswo ke hlangana kambe madyambu ya siku ra namuntlha hi ndlela leyiwani Afrika-Dzonga hamixeweta mativana hi ta ka n'wina vhele leyiwani ka siku ra namuntlha ku ri ti 18 ta February 2021. Tshemba se ma swi tiva siku hakunene vhele loko hi ta ka n'wina ndlela leyiwani hi ta karhi hi mi khomela mahungu yo aka miri, mahungu lama hi tshembaka loko hi se hi hambana awara liyani ya 9 ku va ku ri na vutomi bya luya na luya un'wanyani na luya a nga leni bya byi cinciwile hi ndlela yaleyo hi mhaka ya vuxokoxoko lebyi mi nyikaka byona vhele madyambu man'wana na man'wana leswi hi nga swi endla ntolovelo kwala eka channel leyiwani eka Facebook page leyiwani ya DJ Brian Concepts. Hamixewa hi ta mativana hi ndlela leyiwani vhele ta ka n'wina ka ri ku ra khensa ku sa muka mi hlangana na hi ndlela leyiwani se swi komba onge se mi toloverile ku se ku sa yi nghena hi fikini hi ndlela leyiwani va mi ri na hina hi ndlela leyiwani emnyamatsi ingcetshe makulankondzo inaka barule makulankondzo na kandzaka lava ku bala ka nhlangazi dokodela na n'wina na swi tiva ku ri onge loko mi karhi mi tiphata ku na barule kun'wana kwalaya. Loko n'we mi kule mikondzo hi kule tinhloko. A hi vuli nhloko musina. Hayi a va vula yona ni ri va ku i mavona wa tinhloko timbirhi. Mavo. Loko va ka Mondlane a va nga vangitisela tinghunghunyana ta va hanya na sweswi. Hikuva ni hi vo va ka Mondlane va nga byela Maputukezi ku no loko mi duvula luya u na tinhloko timbirhi duvulani kambirhi. Ku va ko hi loko se va n'wi dlele ku va ko va kota ku khoma enghunghunyana. Oh yeah. Otherwise a sirheleriwile swinene. Ne. Hi vuya yin'wana xambu ka siku ra namuntlha dokodela laha hi langutaka mhaka yin'wana hi tshembaka loko ri karhi va teni mixeweta Dr. Mayayise. Va teni mixeweta loko u nga xeweti a hi nge twani. Nge twani. No, inkomu Dr. Mayayise is a very swin'we kwala Pitori. He's a cardiologist. So a physician, but who specializes in mbilu, so he's a cardiologist. So anything leswi karhataku swi nga yelanaka na vuvabyi bya mbilu, that's his speciality. Oh yes. And i munhu wa kwala kaya, so it's easier ku hlamusela ti-problem, ku hlamusela hi ririmi ra manana. No swi lava siku kun'wana hi mi kuma mi ri vambirhi hi mi hlasela so. Yeah, I think maybe hi ta ringeta ku endla loko ku na condition yi nge i cardiac disease in pregnancy, loko vanhu lava nga na mavabyi ya mbilu loko va bihe emirini, how do we deal with them? And hala makaya va tele hi ku swi sungula ku ri what we call rheumatic fever. Ku na mavabyi nyana lawa ya ku va sungula ti-joints ti vava, and then va hela va ve na ti-problem hi ti-valves ta timbilu. And that loko va pregnant, because pregnancy yi cinca volume ya ngati, then they become, yeah. So maybe when we discuss that, we will probably share the platform just to see ku loko hi referela ka voho va fika va endla yini loko vanhu va ka ta ka hina, hi ku vanhu valavo pregnancy can be very deadly ka vona. But I think we'll put a date for them, yeah. Namuntlha hi languta mhaka ya hi roho chukele, dokodela, diabetes in pregnancy. Ku va ku langutiwile lanwani, hi languta mhaka ya yini, ya yini kahle kahle, dokodela? Diabetes in pregnancy i yini? Yeah, diabetes, it's hi ririmi ra hina it's incorrectly called vuvabyi bya chukela, hi mhaka ku vanhu va byeriwe ku loko u ri na diabetes u nga ha dyi e chukela, meaning a simple sugar. Le but diabetes hi loko miri wa wehe wu tsandzeka ku manage kumbe ku metabolize kumbe ku gaya leswi hi nge ti-carbohydrates, and ti-carbohydrates hinkwato leti u ti dyaku, loko se ti gayiwile hi miri, the basic unit ya koho leyi yi hi nyikaku energy i glucose. So but loko wo nwa a simple sugar, then glucose liya ya a yi controleki. So munhu loyi a nga na diabetes u na inability ya ku controla glucose based on ti-hormones leti a fanele ku va ri na tona ta ku controla glucose. Na ku na tinxaka timbirhi ta diabetes: ku na leswi va nge type 1 na type 2, and then leyi ya vunharhu hi leyi hi vulavulaka hi yona, hi leyi yi humelelaku loko munhu a ri pregnant ntsena, loko a heta ku kuma n'wana yi nyamalala. Oh. U va a nga ri na yona loko a nga si biha mirini, dokotela? So yi vonaka ngopfu loko swi endla yini sweswo? Kumbexana xivutiso swi nga va hi ndlela yaleyo, ku ri swi endla yini ku swa ku ri yi nyamalala se loko a hete ku va a rhwale ndzhwalo? Ya, loko u swi tsundzuka, last week hi vulavule hi vuvabyi bya high blood pressure ya pregnancy, pre-eclampsia. Na yoho yi va ku koho ntsena loko munhu a ri pregnant, loko once a bebula ya nyamalala. So na yo diabetes, hi mhaka ku pregnancy yi cinca physiology ya munhu wa xisati. Loko u ri na leswi hi nge propensity kumbe risk ya ku u kota u nga koti ku metabolize kumbe ku deala na ti-carbohydrates emirini, then vanhu valavo va tala ku developa diabetes loko va ri pregnant. And yi na a whole host of things leswi swi va ku ti-problem hi nkarhi wolowo. Now so ku na that group, se ku na loyi a nga beburiwa a ri na yoho diabetes, ivi a va pregnant a ri na diabetes. That's another problem, so ya vumbirhi. Then the third person hi loyi a kumaku diabetes loko se a kurile, ivi a va pregnant ehenhla ka sweswo. Hi ku a ni ri liya u yi kumaku hi ku beburiwa, leswi hi nge i type 1, hi leyi u kumaku vana vo tala va ti tlhava injection ya leyi nge insulin, u yi controla from childhood. Then ku na liya yi kumaku loko vanhu se va ku on the other side, 35 40, yi developa, hi nge i type 2. And so na voho loko va va pregnant, it creates swi tisa certain problems. So hi ku a ni ri diabetes na high blood, the problem ya swona, I vanghana. They are silent killers. By the time you have symptoms, se swi onhile, se ti onhile. So you have to physically test for it. Ma vulavula hi ti-symptoms, dokotela, u swi vona njhani lowu wa xisati ku ri a nga va ri na yona vhele mhaka ya diabetes leyiwani? Swi nga swikoweto swo karhi? Yeah, fortunately diabetes, whether i diabetes in pregnancy kumbe leswi hi nge chronic diabetes, ti-symptoms ta ku ta fana. Va dlaya hi torha, va nwa ngopfu mati, va tsakamisa ngopfu, and then va dya quite regularly. And then loko se nkarhi wu fambile, mahlo ya sungula ku ya nga ha voni kahle, and then so that's a common thing. And then loko va testa mitsakamiso, va kuma ku na so called glucose, hi ta ku i chukela endzeni ka mitsakamiso. So those are the common, very common signs. So lava nga pregnant, hi pfa hi suspecta na loko va gaina weight too much, na loko n'wana a ri nkulu ngopfu, na loko u kuma ku mati laya surroundaka n'wana, leswi nge amniotic fluid, ya va ya tele ku tlula mpimo ka pregnancy yaleyo. So those are some of the symptoms leti hi ti langutisaka. Xin'wana lexi fika xi tika, dokodela, i mhaka ku sweswi mi nga swi vula. Swi va common ka munhu loyi a nga biha mirini. Ni vula mhaka ya ku biha ya ku va munhu a gaina weight, swi va common ka munhu loyi a bihaka mirini. Kumbexana hambi ku twa a nga va lava ku nwa mati hi nkarhi kwala na kwalaniwani, leswi nge kort kort, se swi fika swi hambana njhani manjheni ku twisisa ku ri leyi i diabetes, leswiwani hi sweswi swa ntolovelo leswi kumbexani munhu loyi a fanele ku ri a famba riendzo leriwani a ri na swona? It's a thing ya a degree. That's why u kuma ku swilo leswi swa kamberiwa every time. Say, for example, munhu wa diabetes, the first thing leswi hi vutisaka swona, last week a hi ku high blood pressure in pregnancy, there's no real need ya ku u tiva ku mani a kaya u tshama va na yona, mara leyi family history yi important. Family history ya diabetes yi important. Secondly, ku ri munhu waloye u ze a va na diabetes ka pregnancy the previous pregnancy. Thirdly, hi vulavula hi excessive weight gain. So a normal pregnancy ba gain about 12.5 kilograms ya weight. 12.5 kilograms. Now lava, they can gain much more than that, but more importantly hi langusaka leswi hi nge i body mass index, BMI. A body mass index i relationship between the body weight ya munhu na height yakwe. And then that gives us a factor into that body mass index. So loko vanhu va ri na body mass index yo hundza 32 to 35, we then usually suspect ku va nga va ri na diabetes. The other thing, hi measure swin'wana va nge i mid upper arm circumference. So just la vokweni la hi measure ko loko yo hundza vo 35, that measure 35 centimeters, that's another suspicion. Then hi langutisa the rate leyi n'wana a kurisaka xiswona. Now if u tsundzuka ku there's a difference between size ya n'wana na age ya n'wana. Right, so loko n'wana a fane a ri hi age a ri 22 weeks, ivi loko hi measure hi kuma ku u measure ku ringana na n'wana loyi a nga na 30 weeks, for example, we get worried. We call that macrosomia. Number two, hi measure amount ya mati lawa ya surroundaka n'wana and endla hi ultrasound sweswo, u kuma ku u na leswi hi nge i polyhydramnios, too much water around the baby, mara n'wana a nga tala ngopfu, which means mhani u vona khwiri rakwe ri kule ku tlula leswi a expectisaka xiswona. So u kuma munhu a ri 20 weeks, 24 weeks, mara khwiri ri vona ri tikomba ri ri ra, say for example, 30 weeks, 32 weeks. So those are the things leswi endlaka ku hi va suspicious. And then obviously ku testiwa ka mitsakamiso, it's a critical thing. The symptoms letiya, hayi, loko va ku vanhu va twa torha, va pfuka na vusiku, va nwa magaloni, hayi 2 liter leyi u yi nwaka. Va nwa magaloni, va tshama kha va twa torha. Doc, a hi sukeni manjheni ka mhani loyiwani kumbe ka waxisati loyiwani, hi la ku vona mhaka yin'wana ya nkoka swinene ngopfu, ku ri na se loko munhu a ri ka xiyimo lexiwani xa ku va a ri na diabetes, loko a bihe mirini, swi khumba njhani n'wana? Right, xo sungula lexikulu ka n'wana i ku n'wana u kula abnormal, ene loko se a kule ngopfu, ivi mhani waloyo goes into labor, a kuma n'wana, nhloko yi nga huma, ivi makatla ya trapeka, ya tsandzeka ku huma, hi leswi hi swi vitanaka i shoulder dystocia. And that can be deadly, hi ku loko nhloko yi humile, makatla ya ala, you only have 2 to 3 minutes ku humesa n'wana waloye before ku onhaka swilo. So that's the first key thing. Secondly, depending ka ku diabetes ya koho yi n'wi khome rini hi pregnancy na ku a tirhisa treatment yihi, leswi hi nge ti-congenital abnormalities, the abnormalities ta structural abnormalities ta n'wana ti va common ka lava va nga na vuvabyi byebyo, especially loko ku ve ku loko va pregnant a va tirhisa maphilisi ya diabetes rather than injection, hi ku maphilisi ya controla diabetes, mara a ya yi control kahle, a ya yi control fine to a point laha u kumaka ku chukela or glucose ya vona ka ngati a yi hundzi 6.6. And then secondly, maphilisi ya va na effect ka development ya n'wana, and that's why ya nga resulta ka. Ka some abnormalities ka n'wana. And thirdly, i ku loko n'wana a kurise leswiya, the most common thing ya diabetes in pregnancy hi leswi hi swi vitanaka ku unexplained stillbirth. Se u kuma ku munhu u pregnant, n'wana u tlanga kahle, u tlanga 1 2 3, wi a lova, a lovela ndzeni, and you never get to know ku humeleleni, and va lova ku ri n'wana nkulu a ri fresh. And that's so munhu loko a va na those kind of things, ku ni ve na ti stillbirth timbirhi, tinharhu, kumbe one or two, and ku hala tiva ku cause, the first thing lexi hi suspectaku i diabetes. Wow. Alright, mhaka yin'wana kumbexana hi nga si teka na swivutiso va yingiseri ku nga ri khale vheka ku ri twenty past eight madyambu siku ra namuntlha hi ndlela leyiwani Afrika-Dzonga twana ke u nga tlhela futhi u rhumela swivutiso swa wena se i nkarhi leswaku hi nga ha ku hlamula ku nga ri khale nkarhi wihi kumbe wihi kwalanwani ka comment section ke ku hlamula hi ndlela yaleyo, hi ndlela leyiwani vhele se u ta vutisa dokodela. Ni lava ku twisisa ku ri na so swi vula ku yini, dokodela, ni nga si teka swivutiso va yingiseri, ku ri swi vula ku ri swa koteka ku va swa ku ri mhani loyi a nga na diabetes ivi a nga va na n'wana loyi a nga na rihanyo lerinene, healthy baby, even though a ri na this diabetes loko a bihe mirini? Yeah, the key thing i ku yi need ku controliwa. The blood sugar kumbe the blood glucose yi va yi ka within normal limits. And once you are able u kota ku endla sweswo, hi kota ku manage na size ya n'wana, ku because the one thing i ku loko n'wana loyi a kula ngopfu, then you may end up having ku n'wi bebulisa hi caesar. But vo tala loko va managiwe kahle, va hlayisiwe kahle, va kota ku deliver n'wana wa normal or wa healthy. But the key thing i ku they need to adhere ka leswi va byeriwaka swona in terms of treatment, hi ku for some reason vanhu lava nga na diabetes, loko va byela ku no, u nga tirhisi chukela ra so, swa antswa u nwa tiya yi ri hava chukela, hikuva ya ku va yiva chukela. So ma ha ri ka mhaka yaleyo, dokodela, kumbexani ku ta va swivutiso swin'wana leswi va nga hi vutisaka vayingiseri, ku dyiwa yini ke? Ku na leswi munhu a fanele a swi dya kumbe ku na swo karhi leswi mi nga n'wi byelaka ku ri swa ka a swi dya loko a bihe mirini, a ri ka xiyimo xa ku va na diabetes loko a bihe mirini? Yeah, the key treatment ya diabetes, whether munhu u pregnant or not, i diet. Na ene loko hi ku diet, a hi vuli ku u titsona swakudya, a hi ri fambo ya fasta, because fasting ka munhu wa diabetes can be very deadly, hi ku u ta developa leswi hi nge i acidosis. Munhu loyi a nga na diabetes, whether u pregnant or a nga pregnant, ri u fanele a dya three main meals per day and three snacks in between. The key difference i the way swi preparisiwaka xiswona na the amount leyi u dyaka yona na ku hunguta swo karhi. Now, unfortunately, we end up going back to the Bible. The best diabetic diet ya le Bibeleni hi leswi va nge i Daniel fast. Okay, hi yini, dokodela? Right. Now, loko ve ku wa u na idea nyana ya Bibele, Daniel fast, it's i fast leyi vanhu a va dyi swilo, any animal product, va dya matsavu during that fast. Now, you may or you may not know ku kusukela tolo, in terms of a Christian calendar, ni ri ku sungule leswi va nge i Lent. Lent, it's a celebration ya 6 weeks before Good Friday. Friday, yes. Now, most Christians, especially in the Catholic and the Anglican community who celebrate this, from yesterday, ba be na what they call Ash Wednesday. They start fasting in that way, where they basically eat, they don't eat anything leswi nga na mafurha. Again, that's what you discourage ka vanhu va diabetes. They don't eat anything leswi nga na nyama. That's what you discourage ka vanhu va diabetes. And they try to eat vegetables. Now, ka vanhu va diabetes, we are not saying they must not eat swisweswo. They need to be balanced. The biggest problem i diabetes i ku miri wa wena a wu swi koti ku deala na carbohydrate. Now carbohydrate a Limpopo i vuswa. Se ri miri hunguta vuswa, dokodela, kumbe hi byi tshika? A ni ri i breakfast, lunch na supper. Se problem se vanhu a va swi twisisi ku swi tisa ku yini ku vuswa hi ku byi vanga chukele. But it's a starch. Starch, loko u endla ka biology, loko xi digestiwa, it breaks down, xi hela xi ri glucose. Glucose, yes. And munhu loyi a nga na diabetes, what they can't do i ku va hava a hormone leyi yi tekaka glucose from ka ngati yi nghenisa into the cells and then yi generate energy. Hikuva ni ri you need the glucose to get into the cell and you get into leswi hi swi vitanaka Krebs cycle, u produce ATP, which is energy, right? Se va hava ability yaleyo. Van'wani, the other type ya diabetes, insulin yi va yi ri kona leyi phuxelaka glucose into the cell, mara the cell hi yoxe yi na resistance. So loko u twa vanhu va vulavula hi Banting diet and whatever, i vanhu lava yi va fambelaka, hi lava va nga na leswi hi nge i insulin resistance. So Banting diet is not for everyone, it's for lava va nga na insulin resistance, hi ku hi voho va needaku ku stimulate ti-cell ta voho ku ti kota ku absorba glucose. So vuswa, xinkwa, mazambani i starch. Loko swi digestiwa, swi hela swi ve glucose. Xi suka ka mina lexi xivutiso, mara onge ku na ku hambana ka minkarhi liya ya khalenyana na sweswiwani ka timhakeni ta diabetes, hambi ku ri mhaka ya high blood pressure hi ndlela liyani, ku va ku hi onhe yini, dokodela? Hi cince madyelo, hi languta ngopfu television, i thekinoloji, kumbe ku endleka yini, dokodela? One, processed foods. Two, sedentary, no exercise. Three, non-organic foods. Four, stress levels. Simple. Yo, hi sweswo ke. That's all that has changed, and it's only those things. If you go back, look, it's easy. Loko va teka, vo teka an elderly person loyi a hanyaka in a village, u nge kumi blood pressure, u nge kumi diabetes. N'wi teka ta ku vhakachela Polokwane, whatever, within a short space of time those things develop. Yes, you're right. You're correct. Afrika-Dzonga ya ku teka swivutiso swa vona vhela swin'wana se swi tele nyana swivutiso swa vona hi ndlela leyo, kambe ke ha vuya kwala The Health Talk na DJ Brian na Dr Mbokota. Hi twa ku na kahle kahle eka siku ra namuntlha mi hi vutisa yini, ri perile. Do you have a broken device? Don't panic. We come and fix it at the comfort of your home or office. Screen Fix. We have great news for you. We are now serving Polokwane, Tzaneen, Makhado, and Burgersfort. Hurry for this special on your screen. We are a phone call away. 076 222 1468. Screen Fix. My name is Mishek Mbokotha. I'm a gynecologist from South Africa in Pretoria. I needed formal training in a structured manner that deals with aesthetic gynecology. And because I'm in South Africa and bulk of our training is European based, I found it easier to go with ESAC. I think the techniques for doing vaginal tightening with perineal repair, we've been doing it differently in the past, and the techniques that I've learned here will make it very easier for me because we do have a lot of those cases back home. Basically already started putting up offices, setting up procedure rooms. Hi sweswo ke hi vuya na kan'wini hi ndlela ku ri 29 minutes after 8 o'clock hi ndlela leyiwani ka Health Talk na Dr Mbokota ka siku ra namuntlha Afrika-Dzonga tanihi ntolovelo. Kasi ke namuntlha hi lava ku teka swivutiso na mingiseri, u rhumela kwala ka comment line kumbe ka comment section yeleyo, ivi ke u hi vutisa xivutiso ka siku ra namuntlha. Dokodela, ni vona ka mi languta swivutiso, mi karhi mi yivela, mi karhi mi kopela laha, mi tsakise hi xini ngopfu kwalaha xivutiso? Ah, swa fana hinkwaswo. You can Swa start fana, from ne? the top. Mara ni tsakise hi xa Nsovo Maweya, mi kombisa leswi sungula hi xona xa Nsovo Maweya. Va ri chukele ri affecta njhani mhaka ya masangu, nakona ya kahle ku vula sweswo ku ri swi tlulela njhani ka n'wana loko a ri endzeni mhaka leyiwani ya chukele, dokodela i Maweya. Okay. Nsovo. All right. A hi address ya ta masangu. Yes. Diabetes na vabya high blood pressure. Yes. The one thing leti swi damage leswi hi nge i misiha ya ngati. Oh. Everywhere emirini. Whether ka matihlo, that's why vanhu va diabetes va karata, u kuma ku va hlupheka hi ku vona. And then i mhaka ku misiha liya yi damagekile, the blood vessels. Whether i ti-kidneys, vanhu va diabetes na high blood pressure loko se yi affecte ngopfu va va na kidney failure because the blood vessels are gone. Now the same blood vessels ti kumeka ka xirho xa xinuna, loko ti damagekile a ku koti ku ya ngati le hansi. And then you don't get an erection. It's as simple as that. So mhaka leyi ya ku ri timhaka ta masangu ti lawula ngopfu hi mhaka ya leswi swi nga miehleketweni kumbe hi byongo a swa ha tirhi la. No, a ni ri hi te provided the person needs to be, the first part that statement is applicable to a healthy person. Oh yes. Okay. Ka munhu loyi a nga na diabetes na high blood pressure, then we must first make sure ku that problem is not there. Yeah, what we call vasculitis. Now, the second thing iku misiha liya loko yo za yi onhaka. You can't repair them, or in the past you couldn't repair it. Now masiku lawa at least ha swi kota ku hi va nyika a platelet-rich plasma, which then generates new blood vessels. But xa nkoka i ku munhu waloye a nga fanelanga a tshika ku nwa treatment leyi controlaka chukela. Remember, ni ku byele ku vanhu lava nga na vuvabyi bya chukela va karhata. The one thing lexi va karhataka hi xona, they do not comply treatment na diet. Oh. And yeah, hi ku a ni ri a wu twi ku vava anyway. Ivi siku va twa ku, ivi siku va twa ku va karhelanyana, mahlo ya nga voni kahle, va sungula ku teka treatment. Teka treatment, yes. But what leswi va nga swi tiveki i ku va byebye slowly but surely u kha u nga twi nchumu, byi damage misiha leyi, and a ni ri misiha leyi yo yisa ku ngati ka swirho leswi hinkwaswo. So that's why mahlo ya nga ha voni kahle, that's why tinso ti onhaka, xivindi, mbilu, same thing. So the critical part yaleyo ya ku treatment yi fanele yi tekiwa. Now, va vutise ku ya tlulela n'wana na? Yes. Loko mhani, the only way diabetes yi sukaka ka mutswari ya ka n'wana hi loko vanhu va ri na type 1 diabetes leyi ku nga a genetic disorder. Right? A yi fani na infection leyi nga ta ku loko yi ri ka mhani swi boha hi tlulela n'wana, a swi bohi. Right. Now, type 2 diabetes ku na lava va nga na a genetic predisposition na vona. Mara ku ya ka n'wana swi to ya hi ku i gene yihi yi nga expressiwa ngopfu. Loko ku ve ku ma tsundzuka Mendel's law. Mendel's law ka biology, if you still remember, ku na a recessive gene, ku na dominant, ku na autosomal recessive, autosomal dominant. So swi ya hi ku which gene becomes expressed. So I fani na loko hi ku munhu u na xitsongwatsongwana xa HIV, there's a possibility ya ku a xi tluleta n'wana, no. But the one thing lexi humelelaka ka n'wana loyi a beburiwaka u kuma ku mhani a ri na vuvabyi bya chukela, i ku because chukela ra mhani or glucose ya mhani a yi ri henhla ngopfu, u va a produce leswi hi nge insulin. Insulin liya ya swi kota ku crossa placenta yi ya ka n'wana. Loko yi fika ka n'wana, se n'wana luya loko a ha ku beburiwa, one thing lexi hi faneleke ku hi xi watcha i ku make sure ku chukela ra ku a ri drop, hi ku ntirho wa insulin i ku dropa chukela, i ku susa chukela angatini yi nghenisa chukela into the cells. Se n'wana lowu fanele a watchiwa very carefully ku ri chukela ra ku a ri drop, glucose ya ku a yi drop, a feediwa regularly over 24 hours, kumbe hi ku loko ro dropa Swi nga vonaki, it can cause brain damage ka n'wana waloye. Sure. Dok, a hi teke xivutiso lexiwani mara hambileswi ni vonaka u nga xi fambela na nhlokomhaka, kambe na swi tiva ku ri n'wina ha xi nge mi tsandzi ku xi hlamula lexiwani. Dzuneko Singi Mama Faith u ri riperile Dok na DJ Brian, a ku ri na swi kona ku ri loko u kume kumbexana u ri muyimana hi ma-twins, ivi loko u tlhela u endla check up ra vumbirhi while still u ri ka mhaka ya the first trimester, va ku byela ku ri ri-twin lerin'wanyana a ra ha ri kona kumbe ri nyamalarile. Loko ku ri ku swa humelela, dokodela, ku va ku endleke yini? Ya, swa humelela. Swi vitana ku it's a vanishing twin syndrome. Yimanyana, ri va ri ye kwini ri-twin ra mehe? Ri va ri ye kwini, dokodela, ri-twin ra mehe? We call it a vanishing. Mahahlwa ya ta hi tindlela timbirhi. Ndlela yo sungula hi loko tandza rin'we ri hlangane na mbewu yin'we, ivi the first split splita hi le xikarhi, swi pfuleka, ivi ku va ku fomeka two. Now lawaya yalawo a swi tali ku humelela ku va na leri vanishaka, hi ku splite, so hi lava va ti ma-identical lawa. Yes, hi ku teke ku hume one egg, one sperm, swi hlangana, ivi loko swi divide ro sungula, swi splita into two separate. So that those ones, it's not, a swi talanga ku ri vanish. The second type of twins hi lawa ya ku u kuma ku na matandza mambirhi, ivi ya hlangana na timbewu timbirhi, se swi nga endleka lerin'wana a ri ya foma leswi hi nge i blighted ovum, laha u kuma ku a ku kuli nchumu or ku ri na abnormality yo karhi, ivi in the first 12 weeks miri wu vona ku no, that's not good enough, wu withdraw support, ivi xi nyamalala. Yes. Now the third set hi lava hi nge i super fecundity. Now ta ku hlamusela ku humelela yini. A ni ri loko munhu wa xisati a ovulate, loko ma humese tandza, ivi a va pregnant, normally a nga ha ovulate the next cycle. But kuna a few women va ovulataku the next cycle even if se va ri pregnant ka the previous cycle. Se ku va na pregnancy sweswi, ivi ku va na pregnancy yin'wana 4 weeks later, and then that pregnancy, because se yitsongo ka leyi nga yo sungula, one of two things would happen: either yi ta continue yi kula, mara loko hi kha hi measure hi swi vona ku loyi u ntsongo ku ri na loyi, or yi overpoweriwa hi le lenkulu, ivi yi absorbeka, yi nyamalala na yona. Now leya super fecundity ya hlupha, hi ku lavo phungela ngopfu va nga tikuma va ri na mahahlwa, un'wana wa basile, un'wana a dzwihele. Oh, yeah. Se mi vula ku ri a nga va na hahlwa ra ka mbhokoto na ra ka rikhotso, mara ku ri mahahlwa, mara ku ri lerin'wana ri ra ka rikhotso, lerin'wana ri ra ka mbhokoto? Eh, lo a nga duma ngopfu la tikweni leri a ku ri mhani un'wana wa mulungu in the 60s, a nga kuma n'wana wa mulungu na wa n'wantini. Eish. Eh, dokodela. Mi tshame na vuxokoxoko lebyi njhani, mi nga hi byeli? Ke kasela ku siriliwa ka vutso lexi. Yin'wana leyiwani, Nomsa Suwela wa Jarimani, a ku ri ni kombela ku vutisa ka dokodela ku ri na i ntiyiso ku ri ku fika kwini swa ku ri loko u ri na diabetes a swi lavi u kwata hambi u nga ri pregnant, va ri hey, ra dlaya loko wo kwata-kwata? I ntiyiso mhaka yaleyo, ti-emotions, dokodela? A ni ri ha ku vula sweswi ku Va hlupha. one of the things leswi endlaka swi va common i stress. Over and above everything else is stress, because loko u va na stress u producer swin'wana hi swi vitanaka ku i glucagon kumbe stress hormone. Ku na stress hormone va nge i cortisol. Now cortisol yi ya ka xivindi, ivi yi producer swin'wana va nge i glucagon, ivi xivindi xi humesa something similar lexi loko xi digestiwa xi hela xi ri glucose. Se. That stress hormone can actually increase your blood sugar. Wow. Okay. Hey, mara dokodela i Bongani Zaba uri mara dokodela mi ri yini ivi ke muvutisi wa xivutiso na yena u hlamarini u ri ji u hlamarini kambe u ti khensa swa ku ri mi va mi n'wi hlamarini a ku ri mhaka ya mahahlo leyiwani kahle kahle hey yi lava ku va swa ku yi kumeriwa siku mi ri yini mhaka leyi dokodela ri komba onge ku na swin'wana leswi mi nga byelaka swona. Yeah, I think hi ta yi kumela siku. Actually, the foremost expert ya mahahlwa a South Africa a ku ri Professor Martin Marivate. Oh yeah. Va ku lova a few months ago. Oh yes, na tsundzuka. I va ni dyondzisile ka 1989 ka fourth year na fifth year. So he was almost the world expert in mahahlwa. And he came from home here, Professor Martin Marivate. So I think we can have a discussion here. Mingiseri un'wana leyiwani tshemba nga n'wi hlamula dokodela i xitshembiso Msimango Joe Justa u ri no kahle kahle ri perile i yini hi nga xi endlaka ku va swa ku ri papalata mhaka ya vuvabyi lebyi bya chukele dokodela ku na swin'wana hi nga swi endlaka kumbexana hi nga si fika ka xiyimo xexiya xa ku va hi va na diabetes? I think the type 1 there's not much hi ku yi kuma u nga swi tivi. Type 2 hi liya u kota ku yi controla, its diet, exercise, watch what you eat, avoid stress. And as we say, the healthiest way ya ku dya i ku dya as if u diabetic. In that way, you control it. And the mistake le vanhu va yi endlaka va hleketa ku when they starve themselves va nga dyi swakudya in a regular fashion va controla diabetes. Actually, what happens i ku loko u ti starva miri wa wena goes into leswi hi nge i starvation mode. Oh. Ivi nkarhi lowu u dyaku wu teka swakudya leswiya, converts it into fat to keep so that the day u starvaka futhi miri wu ta kota ku tirhisa that fat and convert it into glucose ku ri kota ku hanya. Ku remember, your brain cannot function without glucose. Wow. Voko henhla ka rin'wana ku vula mani loko nga ri Nomsa Suwela wa Jarimani ku va ri va khensa swinene ngopfu dokodela. Se loko munhu a ri na diabetes dokodela u ya ka u ta ka n'wina kumbe ka dokodela yihi kumbe ku endleka yini? Ku na vanhu lava specializaku hi mhaka ku tirhana na diabetes ngopfungopfu lava nga biha mirini ngopfungopfu dokodela a wu vula un'wana na un'wanyana laniwani? No, for loyi a nga biha mirini u ta ka for lack of a better word, maybe gynecologist, but strictly obstetrician. Oh, okay. And that's one of the things that we have to manage. Because diabetes in pregnancy is slightly different from diabetes outside pregnancy. Kufana na high blood pressure in pregnancy is slightly different from ordinary high blood pressure. So here he manages. The only other medical condition they yofana whether you're pregnant or pregnant le nga vulavula yona ya cardiac disease ya vuvabyi bya mbilu. But diabetes na high blood pressure in pregnancy ti different, ti managewa hi the obstetrician or gynecologist, but the correct specialty obstetrics. All right, doc, kuna un'wana kumbexana hi nga vheta hi endla xitiviso xa ku ri lava va lavaka ku va vutisa swivutiso kambe va nga lava ku ri va tiveka kumbe va vona mavito ya vona ku anake loko za tsala ka comment section swi vula ku ri se ta swi tiva ku na hi we mani. Hi nga va nyika email yaliyani ya brian@djbrian.co.za yi kona kwala ka Facebook leyiwani vhele brian@djbrian.co.za ku fana na mingisero leyiwani a nga u kombela swa ku ri hi nga vuli ku ri i mani xikalavito u ri I've almost all the signs that ta diabetes leti va mi nga ti hlaya dokodela makulele ya khwiri ra mina na mavhiki a swi mechi maratolo ni chekile timhaka ta diabetes a yi ri ka 5.7 xana yi normal ke? I xivutiso xo sungula dokodela kumbe vhe ni hlaya xa vumbirhi hi swi teka xikan'we no nhloko yo tshamela ku panda during pregnancy hi endlisa ku yini dokodela? Okay. You see, loko u testa munhu for diabetes loko a ri pregnant, a swi fani na test ya diabetes loko a nga ri pregnant. Se ku va a pfuka nampundzu va tlhava xintihwana va testa, that's not the correct test. Oh. The correct test u fanele a endliwa leswi hi nge i glucose tolerance test. That's one. And then glucose tolerance test leyi wa buka a laboratory. Yes. Aya a nga si dya nchumu. Loko hi ku nchumu na mati a nga va nga nwanga. And then va teka ngati ro sungula, then va n'wi mixela glucose, va n'wi nwisa after 30 minutes to an hour, va teka ngati yin'wana after 30 minutes to an hour, va teka ngati yin'wana, then hi compare ti results letiya ta the three blood tests letiya. Hi ko va vula ku munhu loyi a swi vavi. Well, u ku tekiwa ngati, se ku tekiwa ngati a swi tshama swi vava. So that's the first part. Yeah. Now, loko vuvabyi bya chukela byi ri negative before 20 weeks, sweswi a hi swi tivi ku va na mavhiki mangani. Hi repeat test liya ka 32 weeks. Mara loko va ku va vona ngeti khwiri it's bigger than the dates leti va nga tolovela tona, u nga rivali ku va nga yi hi ku lexiya xa ultrasound xi ri n'wana u tanihi kwihi, lexiya xi measure size, a xi measure malembe, a xi measure age, xi measure size. So one of the things leswi nga endlaku ku khwiri ri tikomba ri kule ku tlula ti-dates hi loko ku ri na mahahlo, twins, na loko ku ri na polyhydramnios, loko mati ya tele ngopfu a khwirini. You see, a khwirini. So those are the things leswi u fanele ku u swi cheka before u conclude ku okay, ni endlile test ya diabetes a yi kona, but what else is it? And thirdly, loko ku ri na a lot of abnormalities ka n'wana, especially the abnormalities ta spine na maybe spine na gastrointestinal system, n'wana a ri na problem ya ku mita. And ku loko a ha ri khwirini wa mita, ni loko a ri khwirini u nwa mati lawa ya le ndzeni, amniotic fluid, ya nghena khwirini ivi a ya tsakamisa, ivi a tlhela a nwa futhi. So loyi a nge a nga nwangi mutsakamisi wa hemba. David, okay. So that's the key thing. Yeah. A va vutise xivutiso xa vumbirhi, a va xa vumbirhi xa nhloko. Okay. Now yi tshamela ku pandza nhloko. Yeah. First 3 months ya pregnancy kumbe first trimester. Yeah. Vamhani vo tala va panda hi nhloko hi ku swakudya a swi dyeki, swakunwa a swi nweki, so va ri dehydrated. Oh yes. That's the first trimester. Second trimester from about 18 wa mavhiki to 22 wa mavhiki. Yeah. Kuna leswi hi swi vulaka ku placenta yi cela yi nghena ndzeni ka xivelekelo, swi dropa hi blood pressure vo ya dropa swinene. And loko yi dropa ngopfu swi pandisa nhloko. Loko se a hundzile kwalaho, a hu ri ka vo 25 weeks, 26 weeks, nhloko yi tshama yi ri ku pandzeni. Then we must look for swin'wana, ku blood pressure a yi sunguli a yi gonyanga na. That's the key thing. Va se va kombela ku kota komba ku cancer, dokotela va ri it now makes sense i mhaka ya multiple pregnancy. Va hlamusela va komba ku onge va se va hlamulekile. Xikwambana Blessed u ri xana loko manana a ri na chukele a mamisa n'wana a nga tluleta n'wana hi vuvabyi lebyi bya chukele ke? No. Okay. No. Yeah. Na mina ta xihlamula lexiya. Antwa ya andzaka loko ni mi yingisele kahle, se ni mi mudyondzisi wa kahle dokotela, loko ni mi twini hi ndlela liyani a mi ta mi hlamula. Kambe xin'wana xivutiso xa ni tshemba ku xi ta hi mhaka swa ku ri mi vulavula ngopfu hi mhaka the obstetrician, na gynecologist, va ri ku hambana hi dokotela ka sweswo swimbirhi, i Karabo Ramulefo ya vulaka sweswo. Obstetrics it's the art ya ku hlayisa munhu loyi a nga biha mirini. Until a bebula n'wana. That's obstetrics. A hi n'wina yaloye ne? Well, in this country loko u trainer as an obstetrician and gynecologist. Swi endla swilo swimbirhi. Oh, yeah. Right. Se kuna van'wana then we decide ku as time goes on ku you focus ka obstetrics, van'wana then you focus ka gynecology. Whereas gynecology is a specialist loyi a specializaku hi mavabyi ya xisati, hayi ya vavasati. Okay. Swi vula yini dokotela? A ni ri loko munhu wa xisati a ri na ti-ulcer, yes, a nga yi ka gynecologist, u fanele ka physician. Yes. So that's a difference ya vuvabyi bya xisati na mavabyi ya vavasati. Yes. Hi ku ra xisati is confined ka swirho swa xisati. Okay. Va ka yini loko ma hlamareni ku ri na mani? My name is Mishek Mbokotha. I'm a gynecologist from South Africa in Pretoria. I needed formal training in a structured manner that deals with aesthetic gynecology. And because I'm in South Africa and bulk of our training is European based, I found it easier to go with ESAC. I think the techniques for doing vaginal tightening with perineal repair, we've been doing it differently in the past, and the techniques that I've learned here will make it very easier for me because we do have a lot of those cases back home. Basically already started putting up offices, setting up procedure rooms. Swilo xin'wana lexi tsamarisaka ngopfu dokotela i ku ri a hi tshama hi kuma swivutiso kumbe vanhu vo vutisa swivutiso swo ka swi nga yi kona. I mhaka yini ku a ni swi tivi, like ni tsakisa hi matikhomelo ya vanhu ka Facebook. Vanhu vo tala va chava Facebook, va ri hey vanhu va rhuketela, hey vanhu va na nhlamba, mara a hi swi hlangani na swona. Se hi ta heta lembe ku nga ri khale phela ka ri karhi va na vayingiseri. Kambe ku na mhaka yin'wana la ku yi twisisa dokotela ku ri loko u ri biha emirini, how risky it is u karhi u swi tiva ku ri I'm diabetic. Risk ile ka ku whether diabetes ya wena yi controlekile or not. Okay. Hi ku loko u nga yi controlanga, yeah, loko glucose ya henhla ngopfu u nga va na ka coma, leswi hi nge hi hyperglycemic coma. Now loko u ya ka that coma, you can imagine ku humelela yini ka n'wana, hi ku na n'wana then anga acid leyi nga tala mirini wa wena, it also crosses ya ka n'wana. Hi ku loko u ri na hyperglycemic coma, it means ku u producer leswi hi nge ketotic acid. So yeah, u va u va in that coma, which then also affects the baby, but more importantly vutomi bya wena, because that's the first thing. Secondly, u nga ya yi nga chika ngopfu chukela, yeah, ivi u ya ka lexi hi nge i hypoglycemic coma. Now the problem ya hypoglycemic coma i ku loko wo ka u nga hatli u pfuxiwa or u nyikiwa glucose ku u pfuka, you can get brain damaged. Because if you remember, nte byongo bya wena a byi swi koti ku functiona byi ri hava glucose. Byi need that glucose, and a byi tirhisi alternative, byi tirhisa glucose ntsena. So those are the two risks. So what happens loko minkarhi mi munhu loyi wena karhi a ya mahlweni a ri kusuhani na ku va magayisa ya fika, ni vula n'wana loko va swa ku ri a fika la ka leyi misava, maybe ka ri ka n'hweti ya vunhungu kwalahayani, ku na leswi mi swi endlaka kumbe moya mahlweni na ku n'wi kambela tanihi ntolovelo, kumbe ku na leswi hi nga va tsundzuxaka swona ka swa ku ri va nga swi endla ngopfungopfu loko ya ku howeni? Va ta realize ku leswi humelelaku lava nga na ti-condition leti, loko pregnancy ya yi tshunela makumu, hi kombela ku va vona frequently. Okay. Almost every week. Xo sungula. Xa vumbirhi, Ku na xiphephaninyana xin'wana hi va nyikaku hi ku 3 times a day, nampundzu, nhlikani na madyambu, va tshama hansi va yingisela ku raha ka n'wana, va tsala. Hi swi vitana ku i fetal kick count chart. N'wana u communicate na mutswari hi ti-movements teto. Loko ti cinca, you see, the keyword loko ti cinca ti hunguteka, then there must be a problem. U fanele u hatla u yi reporta, because that was the communication. U hatla u yi reporta so that ku ta deal-iwa na yona. The next thing i ku hi va endla on a weekly basis, xin'wana mi nge i Doppler hi ultrasound. Hi kota ku vona ku famba ka ngati between mhani na n'wana hi le ka nkava or umbilicus, and xi hi nyika an indication ya ku blood flow leyi yi tshamisekile, ku na restriction or already se ku pfalekile, a ka ha ri na enough blood ya ka n'wana, so that we can intervene. Now lava va nga na vuvabyi bya diabetes ko tala, a hi tali ku va tshika va fika ka 40 weeks. Because of leswiya ni nga hlamusela ni ku va ku na this thing hi nge i unexplained stillbirth ka vanhu lava nga na diabetes. So loko va ze va ku 38 weeks, hi testa ku mahawu ya n'wana ya wupfile, then loko n'wana a nga kula ngopfu, hi endla induction, n'wana a beburiwa. Loko n'wana a kurile a hundza 3.5 kilograms estimation, hi va advise ku va endla Caesar, problem yi solveka. Hi ku loko wo rindzela 40 weeks liya, swi nga endleka n'wana a lova hi 39, so u nge rhwali n'wana all this time, hi va ya lova le makumu le. A hi jikiseni mapoto lama, dokodela. Diabetes yi na wa xinuna, n'wana ti-chances ta ku ri a nga va na yona, a nga vi na yona, na swi tiva ku mi hlamuseleni ku ri a infection, kambe ku endleka yini loko karhi It's genetic predisposition. Yes, ku endleka yini kwalaho ku a nga vi na? A swi bohi, mara it doesn't mean ku a nge acquire genetically, meaning ku hi leswi a ni nge te Chances are high. I Mendel story ya, if you remember the issue ya expression of genes, ya ku either ku na tin'wani ti nga dominant, ku nga ti recessive. So it will depend ka ku la ka mutswari wun'we u na a dominant gene kumbe a recessive gene, lowun'wana a ri hava. Hi ku loko both of them va ri na two recessive genes, a ni ri the disease become expressed or the color becomes expressed, but one dominant and one recessive, then the disease become expressed. Two recessive genes, then the disease is not expressed. Wow, yo, so hi ku komisa mbula ku ri hambi wa xinuna a tiva ku ri u na diabetes, a swi vuli ku ri xivongo xa ka Rikhotso xi nga kula, a swi vuli swona. A swi vuli swona. Okay, swa twala, dokodela. Namuntlha hi kuma swikhongelo swo tala ngopfu, mativana. Ni kombela ku swi tekela enhlokweni swikhongelo leswiwani. Xo sungula xi suka ka V Mbokota, va ri dyondzisa DJ na dokodela wa hina, mi nga karhali, Xikwembu a xi mi endli hi lokunene. Vhele va ri mi nga karhali, mi ya mahlweni. Kasi ke n'wana kambe vhele Dzuneko, single hi karhi yena, Mama Faith, a ku ri no vanhu mativa ma hi dyondzisa siku na siku hi ndlela wa ku Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo, DJ Brian na dokodela hi ndlela yeleyo. Leyiwani i nurse leyiwani, u ri u tirha xibedhlele kun'wana kwala Polokwane. Hi ri a ku ri no ha dyondza, hi dyondza swo tala. Mi tsala Xitsonga na a khensa swinene ngopfu, dokodela na DJ khensile Maloriri na yena u khensa swinene ngopfu. Kasi ke n'wana ka, based on that video clip, dokodela, hi nga yi tlanga leya n'wina loko mi karhi mi ri Dubai, based on that short video, can vaginal tightening be used as a precaution to prevent miscarriage? No. Okay. Because what causes miscarriages is not always an issue with the female organs. And secondly, what carries the baby, it's the womb and not the vagina. So there's a difference. So ba hleketa ku the weakness ya leswi nge cervical incompetence, the weakness of the mouth of the womb, ba yi confuse na. probably the looseness within the vagina. Those are two different things. Okay. So yeah, the one big thing about diabetes, diabetes can affect every part of the body. Yeah. Affects every part of the body. On the skin, you can get thrush because out of control, your immune system ya dropper, you get thrush. Mahlo, you can get infections on the skin, you can get heart failure, you can get kidney failure, you can get liver failure. It can affect every part of the body. Yeah. Now, that has led to people believing ku book ya Job. Yeah. You see, Job was a rich man with everything, with a lot of servants. So he used to have feasts every other day. So people suspect he had type 2 diabetes. The infections on the skin, they happen to people with uncontrolled diabetes. Loku say out of control diabetes, he started losing weight. And that's what happens to people. Loku say diabetes is out of control, they start losing weight. He says, my skin is now just flopping because you lose weight. My legs are now tiny sticks. So because diabetes affects every part of the body, Job description, Job will give you an example of how an uncontrolled diabetes can become. Yo, Teres Congress namuntlha mati. Ri book ya Job yi va tsakisile ka ravulavule yena a vutise mhaka ya vaginal tightening kasi ke n'wana kambe vhele ya mahlweni va nyika xikhongelo ma nga ri na Nomsa Siwela wa Jarimani a ku ri no mi ya mahlweni mi karhi mi yi khoma kahle ndlela leyo a hlamusela Bibele ka ngani zaba ku ri no mutumbuluxi a engetele masiku ya vutomi bya n'wina DJ Brian na dokotela dokotela a enge amen namuntlha ka swi kwendleka yini namuntlha hikuva swikhongela kambe ke dokotela ku na vutomi hambiloko munhu a ri na diabetes i ntiyiso? Yes, diabetes it's a chronic illness. Yeah. Leyi u hanyaka na vo i muendzi u lo vhakacha u lava ku hlayisiwa. U lava ku hlayisiwa loko u n'wi hlayisa u landzelela swiletelo u hanya kahle. Va tele vanhu lava nga na diabetes va hanya vutomi bya vo kahle va fika malembe lawa va nga pimeriwa woho na loko va lova hi swin'wana other than diabetes. Okay. Xivutiso the key issue. Okay, yes. So the key issue i ku vanhu they just need to comply na swiletelo. You know, loko vana va Israel va fa hi mavabyi in the desert. What God did was not to heal them miraculously. He said to uteka Moshe, teka copper le, u endla nyoka, u yi veka laya, loyi a nga ta langutisa u ta hola. I swiletelo ni. So loyi a nga xi landzelelangiki a nga holanga. And that's why loko u vona masiku lawa every medical emblem you know that sign ya nyoka liya. Oh, eh. Sure, dokotela. Hi hundza laha, ha vuya hi pfala mhaka leyi. Khato Financial Solutions. Instant cash at lower interest rate. Fast and efficient service. Systems are available to ensure professional, cost-effective, and authorized transactions. We are able to do debit check, debit and POS. We cater for everyone with financial income. We are a solution to your emergency financial requirements. Amongst others, we assist SASSA grants beneficiaries, developmental credit that supports students. We do corporate loans to assist small businesses. Drop us an email, info@khatofinancials.co.za. Khato Financial Solutions is a registered credit provider. Kasi hina ke loko N'wana leswi vonaka onge loko vanhu va swi mani vutisaka xivutiso u nga endla tani ku rhumela email ka brian@djbrian.co.za, ku nga se nga kuma email yeleyo eka Facebook page yaleyiwani ya DJ Brian Concept, kwala ka yona vhele le ka info kumbe ka contacts ta yi kuma hi ndlela leyi. Kasi ke Dr Mbokota na vona vhele va kumeka eka ti-social media to hambanahambana, kambe ke ka sweswiwani u nga va kuma na va bela riqingho eka nomboro leyi yi landzelaka, kumbexana u nga rhanga ku nghena ka website ya vona ya www.hwcw.co.za. Website leyi nakambe yi na vuxokoxoko hinkwabyo i www.hwcw.co.za. Kasi ke mi va kuma ka nomboro leyi ya 010 020 8569, 010 020 8569. Na tshemba na ku pfumela ku mi tirhisa nomboro yeleyo hi vutihlamuleri swinene ngopfu. A hi khenseni hinkwavo dokodela va nga va na hina ka siku ra namuntlha, vo tala swinene ngopfu, va tikomba nhlayo liyani ya karhi ya henhla siku na siku. Hi pfala hi ku yini mhaka leyiwani na ku languta ku ri hi nga byela yini ka vamana lava nga biha mirini kambe va ri na xiyimo lexiwani xa diabetes, dokodela karhi hi famba? Ku xiyimo xin'wana na xin'wana xi solviwa hi ku landzelela swiletelo na ku va aware ku loko va ku tana u ta testiwa, famba u endla test. Loko va ku cinca diet, dyisa leswi, endlisa sweswo. Diet ya swi kota ku treat-a almost 40 to 50% ya vanhu lava nga na mild to moderate diabetes, va nga need injection, va nga need maphilisi, hikuva swi va hi zanga hi vulavula hi ku swi laphiwa njhani when you are pregnant. But the difficulty i ku loko u ya nyika munhu loyi a nga hava fridge insulin, u ya yi tirhisisa ku yini hi ku yi ta fika yi onhaka. So diet becomes the most important part. And finally i ku loko hi ri ka season ya this last 40 days before Good Friday, kuna certain things I'm not sure ku a ni ri wa swi tiva ku Good Friday ka calendar ya hina ya hambana every year. Ka Gregorian calendar. But ka the Jewish or the Hebrew calendar, it's constant. Yeah, because it's called the 15th day of the month of Nisan. And in these last 40 days, imasiku lawa where Jesus retreated into the wilderness, a tshama na vadyondzisiwa va yena and intensely taught them. And it is in these last 40 days where he performed his last miracle, ya ku a ya pfuxa Lazaro at the risk of being arrested, a vuya. And it is in these last 40 days where a swi tiva ku ya humelela yini, and he was busy imparting knowledge ka his 12 disciples so that va ta ya mahlweni va dyondzisa van'wana. What am I trying to say? Ku what we say here, lava swi twaku, then you are able to dyondzisa van'wana, and only an informed nation will not make comments and decisions that are without information. Information. Wow. Dokodela. Twanani Saul Mzamani ori dokodela na tshemba ku ri hambi wo va vutisa hi movha va ta ku hlamula hi ndlela yo basa pa. Ni n'wi hlamurini. Ni tshemba mama yi tiva nhloko. That is provided wa swi tiva ku a 4-stroke engine yi tirhisa ku yini. Yo. Loko u swi tiva ku a 4-stroke engine yi tirhisa ku yini, na ku how does the fuel get into the You can't be serious. Okay. How does the fuel get into the piston? Yes. And what does the spark plug do? How does the air gets hot? And how do you then Oh man. Dokodela, a hi fambeni, a hi hlangana leri taka ximativa mara i ke si dokodela, a wu byi bya wona tanyana hlangana vhiki ri taka loko ku na swin'wanyana vhele i ta va hi ka hi hlangana kwala ku fambeni. Dokodela, inkomu swinene. Kambe xana vatsundzuxi ku vhiki ri taka mi nga si famba, dokodela, ku na nhlokomhaka leyi hi nga ta va hi langutisini vhiki ri taka? Swi komba ku ri vhiki ri taka kahle hi languta mhaka ya HIV and pregnancy in women. Ya. Yale hi ta vona na Yale. Vhiki leri taku mi wisa swinene, n'we mi ya ku ntirhweni, mi va xeweta ka radio. Inkomu swinene, dokodela Dlatani. Inkomu, thanks. Alright, kasi ke hi tekela nhlokweni hinkwenu mi nga yi joyina ka siku ra namuntlha. Ha, dokodela a tshemba la ku hlamula mhaka leyi ya movha. Alright, a ku ni vurini mina Soul Mzamani, hi swona sweswo vhele. Soul, a khensa swinene ngopfu. Nomsa, a khensa swinene ngopfu. Ka Sikezuneko, a khensa swinene ngopfu. Priska wa Maramanyaka, a khensa swinene ngopfu. Wa tiva na hambileswi u nga joyina late ka siku ra namuntlha, a khensa kambe a tlhela futhi. Priska ku yo, doctor, vudzivi vo vuganga, information yo tala. So ya yo mhaka ni tshame na dokodela minkarhi yo tala, ni hanye na vona nkarhi wo tala, and ma swi twisisa ku why ni tshame na vona nkarhi wo tala vhele. Matumi Lebopa, Matumi Lebopa, ku njhani mina Matumi? Eh, aku thanks a lot. Kasi ke na wena Sanele Sasekani, ni tshemba xivutiso xana vhele u hlamulekile, ni tshemba u fike va se va xi hlamurile xivutiso lexani xa ku ri na munhu a nga inherita na hi ndlela leyiwani. Afrika-Dzonga, mi nge ni famba mina hi ndlela leyiwani, ni ya wisa hi mhaka swa ku se i 10 past 9 o'clock. Hi ndlela leyiwani se swi va ku ri na 1 hour 6 minutes hi na wena madyambu siku ra namuntlha. Kusuka ka mina Munyamatsi Ngcecha Vakolokonzo, ni nge hey, a nkhensa va tiva rirhandzu mi hi kombaka rona vhele madyambu man'wana man'wana. Loko hi tirhaniwani vhele a hu vula ku ri ta ku antswa ku tlangula, kambe xikongomelonkulu i mhaka swa ku ri hi dyondzisa n'wina, hi aka rixaka, hi ya mahlweni hi avelana vutivi lebyi kumbexani hi nga na byona. Hi ndlela leyo, Afrika-Dzonga, mi ya na mi rhandza. Va byeli vanghana va vona hinkwavo ku ri live stream ya DJ Brian Concept yi va yi ri raniwani laha hi vulavulaka mhaka ya health talk. Wena vhele u nga va ri n'wamabindzu kumbexana lava ku ku ri hlanganisa na hina, u nga hi hlanganisa na hina hi email yaleya brian@djbrian.co.za, kumbexana u nga ba riqingho eka nomboro leyi ka kona kwala ka Facebook page yaleyiwani ya DJ Brian Concept. Hi ndlela leyo vhele u hlanganisa na hi nga vulavula swin'wana na swin'wanyana. Masivona vhele u fana na va lava ku vonaka swinavetiso swa vona swi pfaka swi tlanga kwalaniwani. Hi ndlela yiwani, kusuka ka mina Mnyamatsi Ngcecha Vakulonkonzo, i khale ka ri ni lela vhele ni ri peace, love and happiness. Madume Leboba, o lokile. Brian, night, phaphama ka bosiu ke tswa tseo. Do you have a broken device? Don't panic. We come and fix it at the comfort of your home or office. Screen Fix. We have great news for you. We are now serving Polokwane, Tzaneen, Makhado, and Burgersfort. Hurry for this special on your screen. We are a phone call away. 076 222 1468. Screen Fix.